Tal 23esim an di Joas, fi di Acazie, re di Jude, al deventà re di Israel a Samarie Joacaz, fi di Jeu. Al regnà par 17 agns. Al fasè robis che i displasin al Signôr, e al fasè il pecjât di Jeroboam, fi di Nebat, che al veve strissinât ancje Israel, e no si slontanà par nuie di li. Alore al Signôr i vignì sù la rabie cuintri dai israelits, e ju metè tes mans di Cazael, re di Aram, e di Ben-Adad, fi di Cazael, par dut chel timp. Ma Joacaz al cirì di bonà il Signôr, e il Signôr lu scoltà, parcè che al veve viodût in ce maniere che il re di Aram al tibiave Israel. Il Signôr i disè a Israel un liberadôr che lu sfrancjà de paronance di Aram, e i israelits a tornarin di parons tes lôr tendis come par vieri. Dome che no si slontanarin dal pecjât di Jeroboam, che al veve strissinât Israel. A tignirin dûr di chê bande, e ancje il pâl sacrâl al restà in pîts a Samarie. Il Signôr i lassà a Joacaz di soldâts dome 50 cjavalîrs, 10 cjars e 10.000 oms a pît. Il re Aram ju veve fiscâts e ridusûts precîs dal pulvin che si lu baline cui pîts. Il rest de storie di Joacaz, dut ce che al à fat e il so valôr, nol isal scrit tal libri dai anai dai rês di Israel? Joacaz si indurmidì vie cui siei vons, lu soterarin a Samarie, e so fi Joas al regnà impen di lui. Tal 36esim an di Joas, re di Jude, Joas, fi di Joacaz, al deventà re di Israel a Samarie. Al regnà par 16 agns. Al fasè robis che no i levin al Signôr, e no si slontanà grant dal pecjât di Jeroboam, fi di Nabat, che al veve strissinât Israel, e al tignì dûr par chê strade. Il rest de storie di Joas, dut ce che al à fat e il so valôr, cemût che i veve fate vuere a Amazie, re di Jude, dut chest nol isal scrit tal libri dai anai dai rês di Israel? Joas si indurmidì vie cui siei vons, e su la sô sente al montà Jeroboam. Joas al fo soterât a Samarie cui rês di Israel. Cuant che Eliseo si inmalà di chel mâl che al veve di jessi la sô fin, Joas, re di Israel, al vignì jù di lui, si metè a crassâ su la sô muse e i disè: Pari gno, pari gno, cjar di Israel e sô cjavalarie. Dissal Eliseo: Va a cirî un arc e un pocj di frecis. E chel altri al lè a cirî l'arc e li frecis. Dissal Eliseo al re: Tint l'arc. E chel lu tindè. Eliseo al metè li sôs mans parsore des mans dal re e i disè: Viarsi il barcon de bande che al jeve il soreli. E chel altri lu davierzè. Alore Eliseo i disè: Trai! E al traè. Dissal Eliseo: Frece de vitorie pal Signôr, frece de vitorie cuintri di Aram. Tu batarâs Aram a Afec, fint a svinidrîlu. Dissal Eliseo: Cjape sù li frecis. E chel altri li cjapà sù. Eliseo i disè al re: Trai par tiare. E chel altri al traè trê colps e si fermà. Alore l'om di Diu si rabià cuintri di lui. Tu vevis di trai cinc o sîs colps. Alore sì che tu varessis batût Aram fin tes lidris. Cumò invezit tu lu batarâs dome trê voltis. Eliseo al murì e lu soterarin. Ogni an bandits di Moabits a plombavin te regjon. Al capità che un troput di lôr, che a puartavin un om a soterâ, a vioderin i bandits. A butarin l'om tal tombâl di Eliseo e a fuirin. L'om al tocjà i vues di Eliseo, al tornà a vivi e al jevà sù in pîts. Cazael, re di Aram, al veve folpeât i israelits par dute la vite di Joacaz. Il Signôr però ur fasè gracie e al cjapà dûl di lôr. Si voltà de lôr bande par vie dal pat che al veve fat cun Abram, cun Isac e cun Jacop. No si sintì di frussâju dal dut e no ju butà lontan de sô face. Casael, re di Aram, al murì, e tal so puest al regnà Ben-Adad, so fi. Alore Joas, fi di Joacaz, i puartà vie a Ben-Adad, fi di Casael, lis citâts che Casael al veve guadagnât combatint cuintri di so pari Joacaz. Joas lu batè trê voltis e al tornà a cjapâ lis citâts di Israel.